eto zany lalana amen'ny zanarana ka de manaiky anao hoe za tsy nataony aty fa aty za natao niteraka Madagasikara eto zany tany misy anaka anao tsy mila mivona diso firenena anao tsy mila mivona diso firenena azonao eo re mandreny zo kizandry rahalarana bavy azo amrex podcast miaraka amin'ny frérot nakatra zao fa Mathieu sy kakonao rahalahy manano mbola tsara antsika jiabijiaby namaly fanasanany frère nakaty maza tonga Tananarivo de izy ny tena tongava antsika korana raha maro raha masoa ambaran'le mpanaraka jiaby de namaly invitation anao za frère merci beaucoup ary merci aminao koa zegny namaly koa zegny tamikaiky nakazy za eritreritry fa nambarako tro avy aty zegny izy hoe izy manao fony mazenga koa de gène zay mihetsiketsika izy fa zay mihitsy antonika izy boko antonika izy magnaraka koa zegny zay koragna fa gène côté robaka gène côté tellement robaka zegny fotony la plupart ny raha mampalazatsika agnatin'ny réseaux sociaux zegny presque raha tsy manjary kiny atao fazy mihitsy direct ataoko direct izy mon frère raha tsy manjary zegny avô zay presque na fangalagna baraka olo io na io fa raha vetaveta na io raha comédie zany ndraiky tsy mivona comédie ratsy fa vitsy amintsika jeune zegny agnatin'ny réseaux sociaux zegny intéressé raha mikasiky développement personnel intéressé mikasiky fampianaragna raha karaha zay toujours zay raha m'intéressé tsika zay soit io raha vetaveta soit io raha fangalagna baraka olo fanitiagna olo raha karaha zay fo buzz bad buzz scandale tout ça zay raha kaiko anao mon frère zay alors zany pidiko sujet zay karaha koa zegny tsy midérange anao zegny tsika koa koragna raha non tsisy problème tsika eto ane korana raha marina korana raha mahitsy non tsy problème non tsy problème zay sujet voalohany zegny agnatin'ny raha ty zegny hoe atsika roboka zay de ino zay mahatonga atsika zegny surtout zegny jeune côté atsika zay intéressé amin'ny raha tsy manjary fo agnatin'ny réseaux sociaux avô zay tegna raha mampalaza atsika agnatin'ny réseaux sociaux za tsy mivolagna jiaby fa zay zegny anao koa amizay mipublier exemple ohatra mipublier business nao tsisy olo misoutenir fa koa misy olo zany angala baraka anao olo jiaby zay près zay miambigny le olo angala baraka zay raha karakaraha zay asazonao reto koa azoko fahitako anazy ndraiky Tendwave c'est une plateforme fanfasana vola baka mazava mandeha Madagascar aty vola rehefa anareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money M-vola RTL Money sécurisé tsara tsy raha atahoranareo fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar aty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis fa hitanareo zay manofanareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky Tendwave anareo koa fandefa vola amin'ny la famille-nareo na manofanareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manofanareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mahazo bonus io fa koranetsaka tamin'ny vidéonao farany iny zany réagir taminazy tamin'ny TikTok tao hoe io karaha business jiaby réseaux sociaux zao nanjary karaha business jiaby io misy loi de l'offre et de la demande ino ma le raha tena tian'ny mpanaraka Facebook les facebookeurs zany le utilisateur amin'ny Facebook koa fa miconnecte fa raha zaka tsy manjary anao koa fa andeha torteny ohatra zany na anao andeha korana resaka développement personnel ny korananao teo iny vitsina le olo s'intéresser amin'iny de tsy hanomezana tsina le namatsika fa malaza reo influenceur ou bien artiste lasa miditra amin'iny satria indro mampandeha le varotra andreo fa kanefa anatin'izany re tokony mijery foana koa hoe ino raha ataoko tsy andro batako an'ity jeunesse ty satria hoe maro mpanaraka anjarandreo koa anatin'le raha mampiditra resaka développement personnel kely azafady mampiditra resaka éducation kely anatin'le raha fa tsy tena hoe divertissement 100% marina le raha mbola mihina izy ty mila fotoana fa za mahita hoe fotoana zao tiky anomboana an'le raha izy isorako anao mon frère anao fa commence mampiditra an'le raha hoe atsika jeune ty ne jeunesse io mandalo fa ino zaka petraka anao amin'ny tantara ino zaka petraka anao an'le zanaka anao ndraiky zafikerinao hoe azafady amin'le korana hoe mama nanao karaha ty tamin'ny Facebook zay ve le zaka ty atsika ambela amin'le zanaka atsika amin'ny zafintsika zadino fa niana atsika jeune niana atsika tanora fa maray atsika mbola ho baban'olo mbo ho maman'olo ino image apetraka atsika amin'le zanaka atsika zay donc tokony eritreretintsika jeune hoe anao any mandalo fa le zaka ataonao amin'ny Facebook nata supprimenao misy manao capture ho fier venao maray savaka amiray ho hitan'ny zanaka anao ho hitan'ny zafinao hoe ino raha nataonao tamin'ny Facebook zay donc amaleko anazy de zay tsika fanzarina an'izay le zokotsika le ray aman-drenitsika taloha teo nanao an'izay tamin'ny Facebook tao de lasa hitatsika hoe iny zany ro norme
tsisy balise tsona atsika jeune hoe tsy mety ane io fa lasa karaha hoe normaliser tsika le zaka tsy manjary fa anjaratsika zany mampitra anazy kelikely à travers ny podcast karaha ty manaitra hoe toetsaina io mila ovana io tsy zaka miova zany koa tsy manomboka aminao choisisevanao ficautionnevanao raha raiky hoe bon raha ty je laisse passer sa hoe raha ty boycotteko de anjaratsika mametraka an'izany hoe non ty kosa fa mihoatra am'le zaka tokony ho atao ndraiky tsy tokony atao. Azoko tsara amizay raha tianao volagniny hoe fa io volagniny jeunesse mandalo volagninao fa le raha napetraka anao agnatin'ny jeunesse io mipetraka fo koa io zegny io toujours tavela io zegny genre zegny exemple anao zao nagnano nudité anao, exemple anao nagnano zombilo anao, exemple anao nagnano PD anao, bon naka zegny exemple fo zegny fa anao mbo ray aman-dreny ya anao mbo be anao mbo baban'olo anao mbo renin'olo ke le raha jiaby mipetraka io igny amizay zegny ke araka fahitavanao zay tsika mbola tsy navy amin'ny stade zay boka fotony raha mbola hoavy zegny zo ty hoe mbola hoavy zegny ke ino zegny hoe le raha zegny any mbo tsy tafiditra agnatiny ao io mitsy moka le problème atsika tsy mijery an'le hoavy tsy mijery neny amaray fa le nankia foana hoe bon zao buzz malaza za tsy mijery hoe ino répercussion iny à long terme fa zay zaka ataoko zay mampalaza anakeny ihany ide ataoko meko ohatra anao slip ohatra mampalaza ine za manao za tsy mijery hoe amarema mety anala baraka anaka le raha na hoe mety animba anaka le raha fa ataoko satria niany foana andro jereko za tsy mieritreritra le amaray de zay hitako problème atsika jeune tsy mandinika hoe karakory ma zao amaray d'ici 5 mois d'ici 1 an d'ici 2 ans fa le hoe le nankia de fa zay passe mandal de fa zay tendance de lasa trend le raha po an'ny TikTok lasa challenge le raha de non tsika anjaratsika tsy micautionner an'ireny hoe misy trend koa fa hitatsika hoe mihoatra ny zaka tsy tokony atao tsatsika tsy aprisika an'le olo tsatsika koa ndro hiparticiper am'le raha marina fa malaza tsara fa mandrobaka atsika mandrobaka le toetsainantsika mandrobaka le jeunesse tsika koa anatin'le fa le remarque-naka amizay koa zegny par rapport amin'ny raha volagninao zegny bon TikTok tout ça réseaux sociaux io de araka fahitavanao izy oui izy koa zegny amin'ny à l'instant tsika mikoragna zo ty réseaux sociaux tsy n'existe zegny amin'ny 2026 io tamin'ny fiarahamonigny nisy atsika zy est-ce que hoe araka fahitavanao izy possible hoe tsy karaha tiany afarany atsika anao zany boko ohatrany teteny hoe le réseaux sociaux mihitsy manimba atsika ya zay raha tiako volagny tsao zay désir le raha zay fa ty volonté tsika zay le réseaux sociaux manimba atsika fa le fampiasantsika le réseaux sociaux manino anao zao fampiasana réseaux sociaux hoentinao manasoa olo manasoa jeune mampianatra jeune zaka ataonao tsy mety réseaux sociaux ndro ampiasanao anao tsy nampiasa raha hafa asa nazy anao le fa le jeune sasany tsy hoentindreo mizaka tsara le raha fa ndezindreo androbatana tena ndraiky androbatana olo hafa anao mety amin'ny réseaux sociaux ana tsisy olo tsy voatity manao raha kely ana tsisy olo tsy voatity jiaby sans exception réseaux sociaux ratsy fa le fomba fitondrasanao an'le réseaux sociaux manino misy olo mitoroteny ohatra ny anakazy misy olo karaha anao mon frère manao podcast resaka manina izy ty développement personnel miresaka mampivoatra les jeunes fa manino misy olo Facebook hoentiny amin'ny fanasana olo manity olo manompa olo ke i raha tsy azo réseaux sociaux zany ndo ratsy fa le olo mampiasa anazy le mampiasa zay fa le raha tsy azo izy fa le nagnino le côté tsara agnatin'ny raha io amizay zegny hoe tsy mahazo audience azonao raha tiako volagniny côté tsara am'le raha zegny tsy mahazo audience tsy mahazo partage fa izy te exemple bon za zao ivolagna Matheus misy trosanaka 5 millions d'ariary aminany fa iambesanareo 13h rendez-vous tsika magnano en direct olo jiaby miambigny raha azonao ya igny araiky fa izy koa zay volagna aminao Matheus nahazo master izy master en communication fa zay gnano za présenter izy 13h tsika magnano en direct io tsy solo mivakilo zegny resaka toetsaina io atsika voalohany aloha tsika tsy solidaire amizaka tsara io fa korany atsika teo alohantsika nomboka podcast ty hoe koa fa andeha irevy za tsy miteny hoe mirevy ratsy fa koa fa olo andeha irevy olo masaka micotiser hoe bon ohatrino laparanao ohatrino laparany akay de samedi tsika miboaka 40 000 ariary par tête io misy io fa koa fa anao projet amizay hoe tsika anao projet manafo anao 40 000 ariary zaka anao tsisy avy
resaka toetsaina zay atsika lasa côté am'ty resaka divertissement no tiatsika fa le raha koa fa commence mampiasapiasa saina commence complexe ozy izy anao teo iny mon frère olo jiaby milefa efa commence misy olo mirecule moramora commence mila fotoana olo jiaby fa mirecule de amaliako kabarinao zany frère de tena hoe io toetsaina foana baziny io tsisy resaka hafa atsika nahitady aty na hoe tsika nahiteny karazan'olo karaha ty classe sociale zao niveau intellectuel zao non io toetsaina baziny raha jiabijiaby koa fa miova toetsainanao io miova manaraka an'izay raha jiabijiaby zay tegna zegny aminaka manokana tsy voatery marina fa fahitako anazy ndraiky hoe zay zegny araiky koa avô ty koa zegny raha mety mifascine za koa zegny entre atsika jeune fo koa io bon za sura fa maro jeune misy vola maro za sura fa maro bon jeune misy vola izy koa zegny proposenao ataonao magnatogno izy ka koa mon frère za managna vola 200 millions anao managna vola 200 millions alohantsika hagnano projet nde ataontsika zegny exemple atsika habiagna quincaillerie na atsika habiagna pharmacie azinao de io zegny izy misalasala fa après izy miala io exemple après izy aby miala eto avy analakely izy fanao manafafa mivolagna aminany hoe ka koa bro fa mila zany mahita moyen tokony andehanagna andafy moyen tokony andehanagna andafy anao amenao 200 millions fa za fa i rendez-vous tsika Majunga amport Majunga tsika mandeha magnano misy lakoaka andeha angalanao direct Mayotte izy magneky azonao izy magneky andeha angalo i prendre risque agnano clandestin ndraiky vola igny fa anao koa mipropose aminao tsika agnano quincaillerie na ndraiky pharmacie ndraiky vola io izy tsy magneky azonao zay igny araiky avô jeune amitsika zao ty nagnino tia vola malaky koa zegny koa zegny hitako mamangoatsika zegny selon anao zegny karakory zegny fahitavanao situation zegny fahitako anazy mety maro paramètre anatin'izany fa tsika tsy afaka tena hoe hiteny ho an'olo jiabijiaby fa ranao moa manontany hoe karakory fahitanao azy hoe za manokana le processus no tsy dinitsika ndraikindraiky matetika tratrany jaly tratran'le problème de tsika tsy mahavita misakra tsony hoe za tsy mpanarivo du jour au lendemain za fa mila mijaly aloha ho an'olo mpikotrana to defa mahay zany ho an'olo compétiteur ho an'olo sportif mahay zany hoe anao tsy possible mavita performance ohatra zao mpanao musculation anao tsy mavita mibata 100 kg zany raha tsy mibata tsela aloha anao 5 kg de miakatra fa atsika tsy te andalo an'ile miakatra mandeha step by step iny fa to defa hoe za mila bokina be za mila mibata 100 kg le processus le jaly iny de le rêve amen'olo sasany koa tsy mamoaka an'iny que ça soit les artistes sasasasany tsy jiaby teneniko na le influenceur sasasasany tsy mamoaka an'iny hoe nampatonga anake tafa io any misy processus maro be nandalovako misy mamoaka sarotra mavandy misy mamoaka hoe boka ty point de départ ko fa le zaka ancré amin'ny saitsika jiaby le to defa le hoe résultat hoe laolo iny lasa Est la Réunion lasa États-Unis lasa Paris iny hitatsika fa tsika tsy mijery hoe izy taony iny marky tao fomba karakory nataony fa aloha direct ataony efa le résultat anao tsy maharitra tsy mahamby io karaha amin'ny relation foana anao tsy te ahamby hoe vadiko ty mbo tsisy raha fa anao mahita olo voaveo ity za fa hiaraka amin'iraiky iny fa anao tsy mety hoe olonazy vety iny tsy olonazy vety fa misy processus tao gaga am'izay anao afaka 10 ans va le olony saranao iny tafa boko zegny nefa olo tana misy veo ity na karaha na galera karaha galera fa tsika tsy te hijery le galère iny to defa karaha tapenantsika masotsika hoe non io tsisy otondefa résultat non tsy karaha zay anao alohananao nahainy lomay anao nianatra mipetraka aloha marina boko anao nianatra nandady avy eo anao mbola natao tata zay vao anao nilomay fa tsika tsy te hahay hoe zaho iny mbola mianatra mipetraka fa tsika to fa mila milomay de brûler tsika jiaby le étape de lasa manino mananao foana après ny exemple tenao frère fa koa fa vola iny azonao maro anao tia vola rapide fa natao mitazona vola iny tsy hainao azonao frère tiktonao satria tsy hainao nanatambatra an'le 500 plus 500 boko lasa 1000 francs dimanjady fa natao defa ataontsika 100 millions mipoka satria anao nila vola malaky tazona 100 millions am'izay boko tsy hainao tsy nandala an'le processus de gaga na hoe io resaka io exemple ny ino manampaizana maro andafy any hoe manino ma footballeur jiaby reo koa fa après carrière andreo pody fahitiny ro mishity jiaby après nina am'izay satria tsy haindreo mitantana an'le raha tsisy an'izay éducation financière tsy de zany ma le tena hoe koranantsika niany fa misy éducation financière koa anatin'le raha processus
jiabijiaby zay narana ahoana mahaizanao misy éducation financière anao tsy nandalo fahaizanao manambatra 1000 francs anao mitambatambatra reny iny lasa bavata be de aminakay manokana de hoe zay atsika le étape tsy te hijaly fa tonga efa hoe zegny araiky marigny raha volagninao zay hoe fa le olo koa zegny hitako le olo agnatin'ny le situation zegny déjà baka zegny karaha ataony amin'ny réseaux sociaux zegny déjà baka tsy maintsy apoiako am'zay fo le raha réseaux sociaux la plupart n'olo zegny hoe à l'aise financièrement agnaty réseaux sociaux koa zegny rô zay malaigny agnaboaka hoe fa karakory fo azo mavoreren'olo rô malaigny agnazava amindreo hoe karakory nazahoandreo vola de ankamaroazany sasany zegny nazo vola zay tsy amin'ny fomba tokony mampalaise izy nazahoany vola zegny tsy mampafiera izy tsy assumeny io mbola mipody am'le koranantsika teo foana toetsaina eto tsy tia namana roso zany une fois anao tafa le olo tafa mavozo hoe za nambaranty boko za tafiandreo za mamako hoe zaho tafa reo tsy mety hoe karakory ma izy tsy antanana akay hoe ino ma nataonao napatafa anao fa i folany na raha ihany zaka karaha ty nataony lasa le olo am'zay aveo mavozo nata hiteny tiany processus nataoko e satria le namana tsy tia lala fa tonga efa hoe bon io fa typiquement tsy atsika Madagasikara foana fa matetika atsika africain mihitsy karaha zay koa fa namana roso manino sotomina mijotso am'zay mitovy amintsika jiaby fa tsy hoe izy roso io nampina de misotona anay ambany aty de zay mbola mipody am'le koranantsika teo foana hoe toetsaina foana mentalité tsika zay tena ovana ry vao miova io mandeha tsy moramora am'zay raha jiaby ohatra zao anao meko ohatra atsika le mifakahay ohatra tsy solidaire atsika hoe za ohatra misy zaka tokony hoentiko en podcast anao za mamaly hoe ay commence mandeha ny frère anaka ty ay madiako any za koa anao ninaka tonga efa hoe za mila midéfier tsara le raha hoe mitondra anao fa le anao le midéfier anazy iny desinao anapotena anazy zay mihitsy le volonténao mihitsy zay volonténao hoe za idéfier anazy ty tsy hoe ninaka ataoko zay mampatsara anazy fa ny anazy ty raha tsiko zay le raha tsy manjary ay podcast ngia io ny raha tsy manjary zany karaha ty mikapokapoka ohatra zany fa tsy le hoe karakory ataoko ino mety échange afaka ataonay ampatonga an'le raha tafaboaka de toy foana koa le courant le solidarité tsika mbola tsisy zegny dikan'izay jeune zegny en général volanko tsy solidaire zegny atsika malegny namagna roso atsika tia vola malaky atsika tia raha tsy manjary atsika tia mangala baraka olo atsika jiaby zegny atsika zegny jeune zegny agnatin'ny raha zay zegny ke araka fahitavanao frère ino zay le solution zegny hoe solution mba réalisable zegny hoe hialatsika amin'ny raha karaha io zegny aminao edy hoe mba afahatsika hoe na miala ely hoe baka eto mandeha eto fo sora ratsy ara zao tiky frère anakay fa mety ovana ke jery ratsy io mety ovana koa aminaka solution aminazy de visy karaha ataonao io mon frère mapitra anao zaka miéveiller an'le fomba fahitan'ny jeune le fiainana ohatra manambara hoe misy zaka tsara koa ny karaha ty io responsabilité partagée atsika tsy afaka mipointer du doigt foana hoe io problème le utilisateur fa atsika le créateur de contenu koa anatiny hoe ino basy le anjara briquenao le de ton côté basy ino hoentinao koa solutionnevanao an'le problème misy contenu karaha ty na misensibiliser olo jiabijiaby tokony misensibiliser mandeha am'zay le raha fa io tsy tonga efa eo ny eo mandeha tsikelikely étape par étape io le tenentsika teo misy processus io karaha firenena jiaby io misy olo maditra tsy raha Madagasikara tena farany maditra atsika mbola afaka lazaina atsika endry fa anjaran'le créateur de contenu anjaran'ny olo jiabijiaby mampitra an'le raha tsikelikely mampianatra jery hoe tokony ty atao manoro koa hoe ato lalana tsara tsy voatery anao an'ity foana anao zay vao tafa fa matetika retsika fa misy hoe archetype hoe tsy tafa anao koa tsy ty za tsy te hiteny hoe ty le raha anjarantsika mamala an'izay olo tafa égal ty igny zay le paramètre tokony ino ro josevan'le olo anazy le jeune za te ho karanazy iny ino nataona patonga an'iny tisy fa anjaranao koa mametra hoe tsy voatery iny foana ny ampatafanao ohatra zany anao tsy voatery mihira foana ane zay vao to artiste manao podcast anao fa artiste zay matao hoe artiste zany c'est l'amour ina ma zany fitiavana zaka tsara ny atao hoe ara zany le raha zaka tsara tianao anao koa fa tia zaka tsara fa artiste anao zany afaka miproduire zaka tsara io moka mbola débat koa hoana fana am'zao zao artiste tsara tsika tsitrika am'le manjary lasa polémique fa karaha zay tsy voatery hoe mihira zay fa 4% atsika raha maka statistique raha tena hoe misy étude fa presque jeune jiaby tonga efa aza te ho pira io tsy mieritreritra hoe misy zakafany afaka toko
zany afaka manao raha hafa satria izy hitany hoe iny malaky zaho mihira malaza ataon'olo challenge amin'ny TikTok olo jiaby miditra misy zakafa koa afaka atao ao zavatsika tsikelikely hoe de anjarana mon frère mampita zany tsikelikely bon moantsika misy point de départ fa na mahatonga am'le résultat tadiavitsika fa izy moa fa raha ataontsika zao ty fa anatin'ny jirany le solution anatin'ny kapana de ty zay sujet tsika farany zay fa anao tsy tanako ela eto le sujet zegny bôka volagninao le signe de la réussite zay aminao zay araka fahitavanao izy est-ce que hoe fiaragna amin'ny jeune miaraka amin'ny matoela vazaha zegny misy vola mahavita tragno mahavita villa mahavita tobily est-ce que igny zay fait partie ny signe de la réussite avô magnaraka zegny jeune lehilahy magnano mamasosy magnano papasosy miaraka mamasosy mahazo vola be mandeha andafy mivoyage gauche droite magnano business est-ce que il fait partie ny réussite avô jeune fa maro jeune magnano zegny zay misy vola eto magnano PD est-ce que igny fait partie ny réussite koa zay igny fôto baka zegny misy olo zay fa magniry amin'ny époque ignatsika zao ty hoe fa misy andiany jeune maromaro zegny fa afaka fa mi-accepte fa i fait partie ny tady vola fait partie ny velon-tegna fait partie ny raha azahoagna vola avô fa acceptegna fôtony iny le rô zay nahazo vola tagnatin'le raha de olo zay mirespecte rô réussite io io tsy objectif fa subjectif tiako tenena amin'ny subjectif zany personnel zay io fa io tsy afaka hoe anaovanao référence généralisenao karaha ohatra zao hoe réussite aminao ohatra zany hoe za misy trano vato 10 misy tomobile 10 zay réussite aminao ninaka mety hafa koa ninaka ohatra réussite zaho salama tonga jusqu'à 70 ans zay aminaka réussite de io samy kila olo am'le réussite fa anjaranao am'zay ndro hoe aiza aminaka manokana anao koa tsy afaka nirolo zany zaka marina zany zaka tena hoe zavatra réaliste anao tsy afaka nirolo hoe réussite ne tsy le raiky mirevy isaka zoma ndraiky sabotsy iny aminazy zay réussite fanjaratsika ndraiky afaka mamoaka anazy bon misy réussite hafa koa io am'zay selon le olo andrema izy hoe zay réussite nazy nazy tsy zay réussite nazy donc aminaka sarosarotra am'tegna izy satria kila olo jiaby am'le fahitany le définition ny atao hoe réussite raha nenakay manokana ohatra jumonganao misy vady zanaka milamina jiabijiaby fa zay réussite iny hoe raha tadiavanao na fa manao alhamdoulilah nen'olo sasany mila tank jet privé ohatra zay vao miréussira de io aminaka zany selon n'olo zay donc maliko anazy fa tsy de hoe misy hoe ty zany revoka ty anao de égal réussite fa io ma ho an'ireo manam-pahaizana hoe misy indice de réussite tsika tsy hidrika amin'iny fa selon n'olo jiaby iny fahitany hoe bon za zany fatafa misy olo nena tazy mahazo 20 000 ariary par semaine izy fa mety izy fatafa falaise nani izy azonao anao tsy afaka forcer anazy hoe anao mila mahazo an'ity compte en banque non mila ty assuré non mila karaha ty zay vao anao miréussir non izy tsy te apiditra stress amin'ny fiainana anao bara fakiasy za fatafa yaho koa de aminaka zany samy kila olo manana le mahatafa anazy fa ninaka zany le tena hoe réussite angambany de zay hoe bonheur zay koa fa takatra anao bonheur anao hoe amin'ny mampalaise anaka faly zao zay tranquillité d'esprit quoi la paix surtout hoe za fa en paix mita aminakay raha jiabijiaby fa milamina zegny no hoe misy olo nata izy milliardaire karakory fa izy mahita hoe za tsy tafa satria manino tsy milamina saina anazy za tsy miréussir za mbola mila foana tsy mety tapitra am'zay fôtony anao zegny hoe à force anao zegny tsisy tranquillité d'esprit zegny anao mila foana de tsy tafa de anao tsy mety tafa foana misy olo fa misy tsy hainao raha za mbo tsy tafa za mbola mila ty azo koa iny za mbo tsy tafa de zay tsy milamitsy izy bo ke agnatin'izy am'zay bro faramparany tegna faramparany hoe ya misy olo izy fa zay fa avy amin'ny sommet-ny exemple ajo fa millionnaire zegny izy ino ma mahatonga izy zegny izy magniry fiaignan'olo ambany ary azonao olo ambany ary magniry fiaignan'olo fa au sommet zegny azonao raha tiako volagny tsy ako sazo azonao raha tiako volagny hoe misy hoe misy sary zay mamoaka anazy amin'ny Facebook izy misy avion raiky tobile boko raiky bicyclette ohatrohatran'izay le raha de maniry izy avy eo ya le olo fa agnaboty zegny lasa miregrette zegny hoe tamin'ny le raha zegny vaomia fo za koa haiko zany doko tam'za mbola tsisy fo le olo misy koa zegny magnano fomba jiaby zegny mandeha magniry olo agnabo azonao fiaignana izy fa karaha io fo zay fahitavanao sa mahatonga raha karaha io amin'ny hevitrako ndraiky karaha piège zay le raha tsy haiko tsy voatery ho marina fahitako anazy no manontany toe frère anaka fahitako anazy izay le hoe atsika manirana le zaka tsy ananantsika fo
tsy haiko nazy tiako tenena ya tsika le zaka tsy ananantsika ino tadiavintsika ameko ohatra anao anatina relation anao tsy afapo am'le partenaire anao ataontsika relation moka am'izay le raha mazava fotony jiaby concerné vadiko ty karaha ty raha manaingy izy vadiko ty ohatra tsy curly ohatra zany oa vadiko ty tsy sisy vatana azonao tonga am'le misy vatana ry koa anao maniry koa za koa karaha mila le zaka tsy ananantsika foana zany ro tadiavintsika anao tente hoe olo fa manambola be izy mila an'ity satria le raha tsy ananany de atsika le olombelo toujours à la recherche les zaka tsy ananantsika foana de à un moment donné anao lasa tady koa anao hoe bon vola fa nanako fitiavana nanako ino koa tadiaviko immortalité koa nefa misy raha andafy anany hoe ino izy ty immortalité sisa raha tsy ananako de zay toujours tsy mety satisfait zany atsika toujours vouloir plus voilà io fo zegny raha io fo le raha le zaka tsara à un moment hoe mampivoatra anao io zaka jiaby tsara metsika ohatra nata siramamy io ne tsara raha amin'ny fahasalamana hoe fa koa fa trop le raha lasa mivadika diabète karaha zany vouloir plus io mety à un moment donné fa à un moment donné le raha anao mila manaiky koa hoe bon za somary croyant frère désolé za mampiditra an'ity fa non tsy magnino koa anao mametraka hoe eto zany lalana meny zanarana ka de manaiky anao hoe za tsy nataony aty fa aty za nataony teraka Madagasikara eto zany tany misy anaka anao tsy mila mivola diso firenena anao tsy mila mivola diso firenena azonao anao amin'ny fotoana iny anao manome tsiny zanahary hoe manino mazaza zanahary raha eto zaka azonao anao mila manaiky bon misy mission anaka zany a Madagasikara ty eto misy mission anaka zany amin'ny quartier misy anaka ty eto misy mission anaka zany amin'ny Facebook ty eto asana azonao fa anao maminina ne tsy manome tsiny le olo malala fa zanahary anisy tany mezanao tsiny voalohany de za tsy te tourteny eto ma fa zay donc afahako mamala anazy frère mba ino ma zegny zay le mba koragna na hoe conseil zay afaka mezanao jeune désorienté jiaby zegny hitantsika agnatin'ny Facebook afaka mi-accepte le raha tsy manjary jiaby mandalo ao zegny hoe mampalaise rô mahita le gnany raha tsy manjary mampalaise rô mahita olo hoe avoabaraka amin'ny idité mampalaise rô mahita olo alailain'olo baraka amin'ny fiainana tiatian'olo jiaby ao zay ino zay message mba adressenao amindreo olo nefa le raha zay tsy mety fa rô zegny à l'aise amin'ny raha io koa sarotra moka anao andeha nanatra olo zany mon frère antena tsy hoe olo be eto fa mba jeune mitovy amindreo foana koa manjary ataondreo courant koa amin'ny commentaire ty hoe teo zao fa sarotra be tenandreo koa fa le raha hitandreo mety sarotra be teny tsy mety iny koa fa hitandreo ohatra nakaty azafady raha somary mana fotoana olo le raha mano tsy misiky lamba ohatra ny hitany mety anana ta fa hitana aminazy tsy mety mahio koa tsy tsapany sarotra be anao hitanazy tsy mety fa le hoan'ny le jeune les utilisateurs donc ndro adressé comme les conseils za tsy hoe faran'olo parfait za karaha frère anakaty eto foana fa mahita hoe misy zaka tokony hoentina amin'ny Facebook amin'ny réseaux sociaux ty moka tsy Facebook foana fa amin'ny TikTok mety misy extrême mandeha hoe alohatsika majery zaka mba ampivoatra atsika personnellement familialement parlant tsy manino koa tsika jiabijiaby tsy maintsy manomboka aminao hoe mba zaka utile mba misy jerevanao 2 ans 3 ans 4 ans fara hoe za mba nanano zaka nety contribuer tamin'ny communautéko contribuer tamin'ny tanànako contribuer tamin'ny fokotaniko haiko le raha mavesatra fa ohatra ny anaka zany tsy fanarianao fako amin'ny lala ohatra fa izany zany na tsy voatery hoe tady zaka bavata be le fanariana fako anatin'ny poubelle ohatra mety heverin'olo raha tsisy dikany fa raha olo jiaby io sa manao karaha zany madio tanàna tsy dobo ohatra koa fa tonga favaratra salama olo tsy marary tsy mamofona ainsi de suite zaka iny tsy voatery zaka bavata be namboatsika anazy fa zaka kely tambatambatra tsy fipartagena zaka tsy manjary io koa fa hitanao izy tsy manjary aza partagena fa tsy hoe raha fa hain'olo jiaby tsy manjary mbola iny koa aminakahato vidéo iny be misy sarany kilaza to karaha zany anao anisa manimba le jeune zao tena miteny mitsy hoe anao le mpampiditra olo amin'ny MP ao manimba le jeune za koa fa hitanao tsy mety mifuite maraina aza paritaka izy io kiniany tsy kiniany izy zaka privé afaka nataon'olo tanany anao fa nikorana le raha teo mon frère iny afaka nataonao ny direct nataony dalala teo nataony raha privé fiainanazy intimiteny fa anjaranao koa tsy mipartageny iny boycottian'le raha
solidaire anao am'le izy fa tsy vao may hoe namako iny lavo zaho mihitsy mitehaka devant anazy hoe ty hoe raha anazy de topody am'le koranantsika teo hoe le toetsaina maninona mila ovana tsy kelikely de eo atsika koa milamina eo am'izay tsika aveo donc tsy tentsika tsy voaterany médecine problème tsika koa mon frère azafady koa za miteny an'te fa tsika tsisy teo responsable ny échec tsika amin'olo fo responsable olo fo pointeka anao resy consomma boly arbitre nangalatra fa anao tsy manao remise en question zay le tena mot adéquat tokony misy remise en question hoe ino ma zany nataoko nampatonga le raha tsy nandeha anao raha miteny arbitre nangalatra manaraka basi anao tokony mijery ndraiky karakory mahatonga ny arbitre tsy angalatra ohatra zany fa moramoratsika le tondefa hoe za iny tsy afaka satria profit draba za iny tsy afaka satria olo aminay ao mitabataba fa anao tokony manao remise en question marina hoe samy kila olo amin'ny situation anazy fa anao tokony manao remise en question foana tena problème ny frère anakaty ve le raha sa problème fa tsika tsisy te haka responsabilité fa toujours c'est la faute au voisin za jamais on tort de zay koa mila faneketsika zay koa surtout manaiky atsika hoe misy raha tsy nety koa donc de mon côté ataontsika koa resaka fiarana am'izay mba tonga anazy mazavazava malakilaky kokoa nisaraka nareo anao direct izy iny naprafana ake fa anao tsy manao remise en question manino ma izy iny naprafana ake aza anazy frère anakaty le résultat foana fa anao tsy nijerim-bola le anatiny zay tsisy étude be nataonao tsy nandinika anao atsika makamo koa le heritreritra direct hoe résultat join nanjengy tratra de fa io zay baka aminao zay anao tokony mandinika koa hitanao am'izay le raha mety hoe izy iny tsy problème fa tena problème ny mon frère iny io am'izay anao mazava le raha ahafahanao manino tsy mirépéter les mêmes erreurs satria hainao am'izay hoe tsy nety za zana manaraka tsy tokony mandeha gauche fa mandeha droite fa anao sanandro ke droite fo genre lelay tianao mitovy foana anao am'izay mitady miracle avy eo hoe zaho manio za professeur hainao mba ovao koa raha le karaha te ovao koa le raha merci frère tsara tafatafatsika re zay fa bon izy Mathius hoe izy io directeur général ny radio télé nakay zegny izy Majunga ao izy manao fony Majunga izy io tegna hoe tsy salasala tsy miavona izy mikoragna aminakahy hoe anareo mizaza ao zegny anareo magnamia jugement par rapport amin'ny koragnanay jiaby teo magnamia koa anareo suggestion anareo amin'ny commentaire ao zay karakory zay fa hitavanareo koragna nataonay teo mon frère zegny naka donc hoe zay koa donc naka fa maromaro zay feno tsy efa plus de 30 minutes atsika zany korana merci bavata iriako mba maromaro invité hiparticiper amin'ny podcast nao ty mba hitondra zaka tena hoe utile am'le jeunes tsika satria araka an'le apodipodinao foana matetika amin'ny podcast nao hoe robaka atsika ty fa tsika tsy ambanazy tena robaka fa amboaritsika malakilaky io tsika tsy ambolo hafany atsika samitsika ty foana manamboatra anazy de zay sorako bavatana mon frère de maprisika anao zao haiko raha ty sarotsarotra ndraikindraiky anao mandalo fotoana sarotra fa zay sorana anao zay misy anao amy raha ty de sorana anao zay miposana boka afara ty foana ok merci mon frère peace anareo jiaby quoi Tendwave c'est une plateforme fanfasana vola baka mazava mandeha Madagascar aty vola rehefa anareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money M-vola RTL Money sécurisé tsara tsy raha atahoranareo fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar aty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis fa hitanareo zay manofonareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky Tendwave anareo koa fandefa vola amin'ny la famille-nareo na manofonareo ampiasanareo code promo RXTV ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manofonareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mahazo bonus diero fa pisanareo jiaby quoi